familles nombreuses, c'est l'heure de la soupe. Rebɛa yis, rebɛa ibellireǧ. Beaucoup, hein. Anta yemma-s tecreḥ iman-is. Muqel. C'est une famille nombreuse. Qqareɣ-ak baba-tsen ad yennejli, ad iruḥ. Ur ttemyehḍaren ara. Quatre cigogneaux. Tama Tizi Uzzu.